sellest Elizabeth Gilberti raamatust, see raamat, kus ta kirjeldab loomingut ja loovust ja kõike seda seal, et tema näeb ideid kui haldjaid või kuidagi nagu, et kui sul tuleb inspiratsioon, et see on just kui nagu haldjas ja sa püüad ta kinni ja sa pead hakkama kohe selle ideega inspiratsiooniga tegelema, sest hiljem, kui sa ei tegele, kui sa ei vormi seda ideed välja raamatuks või mis iganes see inspiratsioon on, siis see haldes, ta ei püsi kaua, ta lõpuks, ta läheb kellegi teise juurde. Tere tulemast Aarete seiklused podcasti jätku episoodile meie imelise saatekülalisega sellel korral. Ja nagu ikka, Aarete seiklused podcast on alati väga põnev, palju nippe, palju põnevaid lugusid maailma erinevatest osadest. Nii et vaata ja nagu ikka, alati likei, jaga, pane meile kommentaare ja ela meie siis podcasti loomisele kaasa. Kõike paremat ja head nautimist. Mahalo! Mida sina nüüd ütled inimestele, kes on alustamas oma podcaste, et mis on võibolla sinu kolm nippi, mida võiks silmas pidada? Selle kohta mul on kohe ilus presentatsioon valmis tehtud. Kõige olulisem, mida ma ei ole ise jälginud või järginud, on see, et enne kui sa läheb projektiga välja, siis tee niimoodi, et sul on juba mõned osad olemas, et sa saad juba öelda, et nii, me hakkame eetris olema reedeti kell 9 iga nädal või iga kahe nädala tagant. Ära tee nii, nagu Taki tegi kevadel, et ta tegi ühe osa ajaloonaist ära ja siis jättis selle niimoodi. Sai hästi palju kuulamisi ja nüüd see hõljub kuskil seal üks osa, sest et ootab, et ma järgmisi sisse loeksin. Ja et siis toimetaja paneks või helirežissöör paneks sinna veel helid taha. Ja ühesõnaga see on kõik suur hull protsess, mille taha see jäigi, sest mulle meeldib ise teha asju. Ja, aga jah, ühesõnaga, püüa alustada niimoodi, et sul juba on sisu ja see sisu võiks, nagu me enne rääksime, olla midagi unikaalset. Ja teine asi, mille üle ma olen kusjuures Louis Cesariga vaielnud, on see, et ole püsiv. Kui sa oled öelnud, et su podcast on eetris igal reedel, siis pane sa eetris igal reedel. Olgugi, et podcast on selline meedium, mida inimene saab tarbida, ta on ajatu, inimene saab tarbida seda ükskõik millal, aga kui sa oled fänn, ja sa oled harjunud kuulema reedeti, siis see fänn saab su peale väga pahaseks, kui sa ei pane seda üles reedel. Ja selline järjepidevus on hullult oluline ja ma olen näinud seda enda numbrites naistejuttude esimesel suvel. Ma arvasin, et ma saan puhata ja et äkki siis selle ajal ei tee naistejutte. Kohe numbrid kukkusid tagant ära. Nüüd ma olen targem, on väga harukordne, kui üldse mõni osa kuskilt vahelt ära jääb, et ma lindistan kas või öösiti, kui mul tuleb. Läheb mingi tehniline asi pekki, ma alustan uuesti, me teeme ära, me teeme läbi higi ja pisarate, me teeme kõik ära, sest et peab olema. Kui ma olen lubanud, siis see peab olema. Ja see on teine nipp. Ja kolmas nipp, mille üle ma olen ka Luisega vajelnud, on see, et minu mõelest pigem tasub hoida kindlat ajaformaati, sest et inimesed on harjunud. Meid on järjepidevalt aastakümneid harjutatud formaatidega. Kui meil on lühike telesari, siis on see 22 minutit või 30 minutit koos reklaamidega. Kui on pikk telesari, siis on 45 minutit tundajaga koos reklaamidega. Ja see on tänapäeva inimese selline üldine tähelepanu aken, milles see ennast pressida. Ja ma olen ise ka vastanud, et kui on podcast üle 45 minuti, siis ma ei viitsi. Kui on seal juba kas või on üks tund ja üks minut, siis ma ikka vaatan, kas ma ikka panen ta käima. Ta peab olema ikka mul üks lemmik podcast, et ma ta käima paneksin. Aga see võib olla ka üsna nagu selline isiklik maitse ja kindlasti ongi, sest et meil on väga palju selliseid pikemaid podcaste, mis müüvad väga hästi. Aga pigem, hea näide on see sama Eesti esimene podcast Tussi sööjad, mida teevad siis Harimatti Mustanen ja Mikael Meema. Aga neid viitsitakse kuulata sellepärast, et neil juba enne oli väga-väga suur fännkond ja neid kuulavad väga andunud inimesed.
kahekümnendates inimesed, kellel ei ole lapsi töökohta ja selles mahus logistikat ja muud elu vaja elada, lubage meelde tuletada. Nii et, et see on nagu minu soovitus, et loo endale formaat ja pea sellest kinni. Et kuidagi siuke, et ühes küljest siuke vaba vorm, et istud maha ja hakkad jutustama, võib töötada teatud inimtüüpide puhul, aga enamasti see pead olema ikkagi läbimõeldud. Ja noh, ilmselt sa tead ju ise ka, et, et kui palju sul on erinevaid külalisi, et teinekord sa pead natuke rohkem tagant togima ja saada siukest, kes jutustabki sul 2-3 tundi, et see oleks nagu siuke äge ja huvitav, noh, see pigem nagu ei tööta, ma arvan, et isegi minu jutust, ma arvan, on tark päris palju välja toimetada. Nii et need on mu põhilised nõuanded, et see formaat aitab ka loojat. Et ka raamatu kirjutamisel ma alati teen enda jaoks luukere, ma panen paika alguse ja lõppu, siis ma vaatan, kus see keskpunkt on, siis ma vaatan, et mis seal keskpunkti alguse vahel on ja siis mul lõpuks on peatükid olemas ja siis lihtsalt kirjuta valmis. Aga enne, kui sul on sõike, et raamat, kuidas seda veel teha? Noh, siis see tundubki sõike ületamatu suur lai avar maa ja sa ei tea, kus otsas tegema hakata. Nii et see minu mõelest väga hästi läheb kokku selle esimese küsimusega, siis sa küsisid, et kuidas ma oma aega struktureerin, et asja struktureerides on neid palju lihtsam nagu ära hallata. Ja ma täiesti nõustun sinuga ka podcasti suhtes, et kindlasti sisu ettetegemine on hästi suur asi ja aitab ja minul on ka, et ma olen ehitanud siin mõlemad, meil on nii ingliskeelne kui eestikeelne podcast ja ehitanud seda sisu panka nii ütelda, et siis palju erinevaid inimesi ja see on hästi põnev ka ja tõesti, et kuidas see kõik käima saada ka nii, et tänasel päeval on tehnika niivõrd juba edasi arenenud, et näiteks ka YouTube'is sa saad ajastada kõik oma, sa saad juba ette laadida ja panna kogu selle masinavärgi niimoodi tööle, et sul on võib-olla pool aastat podcaste täiesti kõik ette juba üles laetud, nii et lihtsalt kõik automaatselt juba läheb. Nii et on vaja ainult siis lindistada ja need asjad ülesse saada, et selles mõttes on küll hästi lahe, et kuidas see tehnika maailm on arenenud, et see tegelikult toetab meid, kui me ise siis ka nagu, noh, kasutame seda siis vastavalt. Üks hästi populaarne podcaster, keda ma jälgin ja kellelt ma olen hästi palju neid nippe üle võtnud, Aaron Monkey, kes alustas siis sellise podcastiga nagu Lore. Selle põhjal on nüüd tehtud ka Amazon Prime'is kaheosaline telesari, aga tema siis see Lore algatas siis ettevõtte või noh, õigemini temas siis tõusis ja kõik kasvas ja nüüd tal on veel mitmeid erinevaid teisi podcaste. Ja ta kirjutas Twitteri siis eelmise aasta lõpus, et aasta pole läbigi saanud ja mul on kõik Lore'i järgmise aasta reklaami slotid välja müüdud. Ehk siis ta võtab seda hullult sihikindlalt, sest ta teeb seda ju elatub sellest, see ongi tema töö, see ongi tema äri, et see pole ainult kõhedate lugude jutustamine ja kogu see research, mis sinna läheb, see on ka see, et sa planeerid ja sa tead ja sa müüd ja noh, see, et kuidagi niimoodi ette, et see ette tegemine vabastab sind ka päris palju, et täpselt see sama, et tegelikult meil on nüüd teine katse lindistada, Et kui sa oleks nii tubli olnud, siis ma oleksin ikka väga suure pettumuse sulle valmistanud. Ja teine, kui ma praegu, kui sa rääkisid, ma hakkasin mõtlema, et ma ju naistööd alustasin ka niimoodi, et ma pidin üldse leidma mingi stuudio meie majas, kuigi meie majas oli nii Kanal 2 kui siis on Kukuraadiot. Ja Kukuraadio oli siis teises majas. Ja siis leida see stuudio, kus on olemas tehnika, ja kuhu meid üldse lubatakse. Alguses ma käisingi teises majas, Kukuraadio majas, siis nad olid väga ebarahul, et ma vahepeal tulin ja nende stuudiot kasutasin. Ja noh, saada veel panna seal läbi kolmandat isikute nagu stuudio kinni ja siis veel leida inimeste, kellele sobib see aeg, see kõik on nagu hull teadus. Ja Eesti loimadega see nii maani on, sest et meil on nii palju erinevaid maja, nii-öelda maja väliseid külalisi.
Et nüüd sel aastal, kui ma olen õppinud seda, et ma võin lindistada ka läbi veebi oma voodis, nagu ma sinuga rääkisin ja kuidas külma värinad sündisid, et see on nagu tohutult vabadust annud, et tegelikult ja nüüd ka, kui me kolisime Postimees Grupiga kõik uude maie Tartu maantel, ma nõudsin lõpuks välja omale podcasti toa ja ma lõpuks sain selle, nii et nüüd mul on oma tuba, oma luba, et see on ikkagi... No, see on olnud päris pikk teekond ja on tegelikult tõesti, nagu sa ütlesid, tehnika on arenenud selle aja jooksul hullult kiiresti. Et kui ma oleks tahtnud 3-4 aastat tagasi teha üle veebi, ma oleks pidanud panema vist Skype'i ja siis siia telefoni niimoodi filmima või ma ei tea, kuidas seda oleks nagu teinud. Ja nüüd üks asi, mis ma usun nii mina kui võib-olla siis ka teised, kes on kas podcastijad või huvitatud just, et mis on siis kardinate taga need, kes podcastivad, et kuidas see maailm üldse käib. Kui palju sinul on nende aegade jooksul olnud hetki, no sa korra siin paar mainisid, aga just, et kus on täiesti niimoodi, et no täielik kopp on ees, no ma ei viitsi enam, ma ei taha, mul on nagu, no, et aitab, ma ei jaksa enam. Ja siis on sul see, et sul on need fännid, kes ootavad sinud seda järgmist sisu, seda järgmist lugu, kes on harjunud sinuga, kes ongi, sina oled nende elu osa ja nad ei kujutagi ette enam oma elu ilma sinu siis osaluseta, et kuidas sa sellest oled nendest kohtedest, kitsast kohtedest oled üle saanud ja mida sa teistele podcastijatele soovitad, et nendest kohtedest läbi käia? Ja selles mõttes tõesti, nagu ütlesin siis naistjuttidega, ma olen veits ikka veel jätkuvalt selles kerges kriis, ei ole vist ka õige sõna, et tegelikult... No tegelikult ainus või mitte ainus, vaid kõige suurem motivaator on ikkagi see, kui keegi kirjutab. Ei, nad kirjutanud ka väga sageli. Palju sagedamini tuleb ikka üksid kurjemaid kirju. Aga see, kui sa saad kiitust ootamatust kohast, on täiesti, see ikka lööb kohe otse hinge ja pusesarnad kõrvade taha, et kuidagi... Näiteks ma sain eelmisel nädalal kirjutasid mulle kaks mu endist peatoimetajat. Üks mu väga ammune rohelise väravaaegne peatoimetaja, kellega ma ei ole vist üle 10 aasta rääkinud ja teine Postimehe endine peatoimetaja Merit Kopli, kes mõlemad kiitsid mu erinevaid podcaste ja siis see oli nagu See oli nii suur asi, et inimesed, kellele ma olen alt üles vaadanud, kes on aidanud mind, nemad konkreetselt ju tegelikult see, et mu esimene peatoimetaja üldse andis mulle töö, üldse aitas mind ajakirjandusmaailma ja Merit Kopli oli see, kes mind ei lasnud Postimehest ära, kui hello ajakiri kinni pandi, ta võttis aega, istus muga maha, mida head juhid teevad on, eks ole, võtavad aega, istuvad maha ja ma olin nii kindel, et ma lähen ära. Ja ta viitsis nii kaua urkida ja surkida, kui ta tuletas mulle meelde, et tegelikult ma olen ju veebi inimene, ma ei ole üldse nii väga paperi ajakirjanik või paper välja on ajakirjanik, nagu ma olin seni olnud, et ma olen ju blogija ja mulle meeldib igasugune online teema ja niimoodi ta mind siis online meelitaski ja vaata siis, kus me nüüd oleme, eks? et see, et sellised inimesed on märganud, see on nagu hullult tähtis mulle, aga Ka, ma ei tea see, et kallim tuleb ja ütleb mingi lause, mis ma saan aru, et see on saatest pärit ja naerab täiega ja ma saan aru, et okei, okay, et ta ajas naerma midagi, mis ma saates ütlesin või et see, et mu õde ja õelapsed, kes on hullult väiksed tegelikult, ma vahepeal muretsen, kas nad peaksid su külmavärinid kuulema, et see, et nad alati autos sõites õde kohe kurdab, et nüüd kogu aeg nõuavad külmavärineid ja et mu õepoeg on hakanud tegema. Arvutiga mängides samamoodi nagu mina teen, kui ma kuulen mingi tõudsat juttu, teen ei, et tema teeb siis samamoodi need arvuti mängides, et mingid sellised asjad, et ma arvan, et see läheb lihtsalt ikka lõpuks sinna kõige sügavamasse hinge ja põhja, kus me kõik tahame olla olulised ja nagu aru saada, et see, mis me teeme siin maailmas, on tähtis ja et seda märgatakse ja et me ei ole nagu tühja elanud. Et isegi kui see ongi lihtsalt siuke, ma ju tahangi lihtsalt inimeste meelt lahutada ja neid, ma ei tea, natuke targemaks teha, aga neid naerma panna, et see on nagu, ja neist emotsiooni tekitada. Ja kui ma saan teada, et ma olen seda teinud, siis see ikka annab hästi palju. Ma olen ikka väga palju siuke tähelepanust toitun.
et innustab loomulikult ja minul on samamoodi, et ikkagi saada seda positiivset tagasisidet või noh, nagu vaatan ka oma neid erinevaid YouTube kanaleid, vaatan nagu tuhandeid minuteid on vaadatud ja ei mingit tavaliselt ei ole isegi, noh, eriti need eestikeelsed, seal pole isegi thumbs up kommentaaridest ära üldse unistagi, kui kommentaar tuleb, siis tavaliselt ikkagi negatiivne. Ja kui siis tõesti, mul on ka võibolla aasta peale, tuleb võibolla 4-5 tänukirja kliendilt või kelleltki, kes on avastanud mingisuguse YouTube video või mingi asja ja siis see on tõesti, see kannab mõnikord mitu nädalat, et, et nii nagu soe, et vau, et see läheb ikka korda, et ma ei, nagu ei räägi seinaga. Jah, kuidagi see, no see ongi just see sama see eestikeelne maailm, eks, et Et noh, sina teed paralleelselt nüüd ikkagi ka ingliskeelses maailmas, aga mul on ainult, ma ei tea, mõned ingliskeelsed saated ja üldiselt ma nagu ei näe väga, muidugi ma võiksin ka tõlkida kõiki neid asju, mis ma teen, aga mul on nagu nii spetsiifiline, siuke eriti just mingi Eesti ajaloo värk ja Eesti kurioosumid, et see on siuke, ühes ma olen leppinud sellega, et mu kasv ei saa olla piiramatu, Ja millalgi tuleb lagi ette mõne asjaga kiiremini ja et sikke eesti keelne maailm ongi sikke tilluke maailm. Nii et lihtsalt tuleb just loota, et niga kui me ise positiivselt naeratades kiidame teisi, siis lõpuks võibolla lihtsalt kuidagi normaliseerida seda ja hakkavad inimesed ka rohkem nagu hästi ütlema ja loojaid ja sisutegijaid nagu toetama. Kas või mõne thumbs upiga? Ja just, et palju pole vaja. Ja nüüd sa mõne sõnaga mainisid ja mul on väike siuke strateegia siin ka, et miks ma neid erinevaid teemasid kaevan, et ma pärast toome need kõik kokku, aga sa mõne sõnaga mainisid raamatu kirjutamise protsessist. Ja ma tean, minu kuulete vaatajate hulgas on ka palju inimesi, kes just nüüd ütleme selle 2020 aasta ajal on hakanud mõtlema, et oi, et ikka oma raamat tuleks kaante vahele saada. Ja sina oled nii palju raamatuid saanud kaante vahele. Minul on ka praegu mitu siis erinevat käsikirja, mis on sahtlis olnud. No üks on juba niimoodi, et tõesti mul on selline tunne, et saad aru nagu lapse sünnitus, et no, nagu jalgade vahel on juba pea on väljas. No come on, Kristal on ju. Ja ma lõpuks võtsingi ühe appi ühe kirjasta ja hea kirjaniku siis tuttava kliendi, kes siis aitab natuke nagu noh, siukse teise pilgu värskema siis pilguga üle käia, sest see teine teema on see, et sa lähed nii selle sisse, et sa ei ole võimeline enam ise nägema, et mis, kus on siis need lahti ühendused või kus need errorid on. Ja mis on nüüd sinu soovitus inimestele, kes hakkavad oma loomingut siis ka panema kaante vahel, et need, seal on teatud katsumused ja teatud kohad, kus me tõesti täiesti kinni jookseme. Ja kui ma olen ise sügavamale vaadanud, siis mina olen aru saanud, et see on just see, kuigi ma olen samamoodi nagu sina ka, et võibolla kindlasti väiksemal määral saanud hästi palju seda negatiivset tagasisidet, mind on maha tambitud, mind on nagu avalikult igasuguseid asju tehtud, et maha tõmmata, et mida sa julged siin öelda, mis sina üldse sellest asjast tead, on ju. Siis ongi, et üks osa ongi see, et oi, mis siis öeldakse või mis sealt see tagasiside tuleb. Aga samas, kui see on sinu sees nii palju küpsenud ja samas sa näed, et seda on vaja inimestele, et see maailma teeks teissuguseks ja paremaks kohaks, no siis ongi, et tuleb endal nagu jalg eest ära võtta, edasi liikuda. Mis sinu soovitused on ja sa oled ju nii palju kordi seda protsessi läbi teinud, et sul on kindlasti mingi oma strateegia juba, kuidas nende katsumustega silmitsi seista. No sa võid arvata, et minu strateegia on see, et kui raamat läheb trükikotta, siis ma heidan jälle pikali loota asendisse ja värisen natuke aega. Ei, see on õige, see on täiesti, see ongi sünnitus ja pärast on selline kerge või isegi raske leina tunne, et sa pead ära andma, loobuma ja sa ei saa enam teha midagi. Nüüd su beebi läheb ja elab seal maailmas edasi ja sa ei saa enam kontrollida, mis ta edasi saab. Aga et selleni jõuda, siis loomulikult ilma toimetajata ei saa. Alati peab olema hea toimetaja. Ma olen kirjutanud raamatuid 9. eluaastast saadik ja ilmselt hakkasin õigekirja juba seal põhikoolis ikkagi üsna hästi valdama, aga see ei tähenda, et ma ei teeks vigu. Ma teen loomulikult kogu aeg vigu, alati on vaja toimetajat, et sa oled oma teksti suhtes pime.
Nii et, et kõigepealt tuleb lugu kirja panna ja siis tuleb leida toimetaja ja toimetaja, hea toimetaja aitab sul ka välja visata teksti, et see on nagu see osa, mida on looja väga raske teha, et kõik on ju nii armas ja kõik on ju nii, mul on ju nii palju vaeva näinud, aga minu kõige parem nipp üldse midagi, et ma midagi üldse kirjutatud saaksin, on see, et kuna ma kirjutan tegelikult igapäevaselt päris palju, siis et teha seda ka veel nii-öelda vabal ajal, noh, ma teengi vabal ajal ka, sest et ma teen oma külmavärinate saateid alati kirjutan ette ja kõik nagu, et ehk siis minu ellu nagu veel sellest lisaraamatute kirjutamise aega või et ma just nagu jaksu, sest kui ma puhkan, siis ma nagu ei taha kirjutada. Et siis ma tahaks veits ka täitsa kirjutamisest puhata. Ehk siis minu jaoks on aastaid töötanud see, et ma pean kuidagi selle oma igapäeva ametiga siduma, aga ma arvan, et see töötab, see nipp töötab ka teistele, sest see on jällegi see, et ma olen struktureerinud ära. Ma kirjutan kas peatükki nädalas ja müün selle mõnele naiste ajakirjale ka järjejutuna maha. Ehk siis iga nädal ilmub üks järjejutu osa, mille ma hiljem korjan kõik kokku ja panen raamatuks. Ja samamoodi saad ju inimene ka ise enda jaoks teha selle graafika, et nüüd on kas või teed sõbraga kokkuleppe, et nüüd ma hakkan sulle saatma igal reedel oma uue peatükki ja tee või tina ja nii, niimoodi see lihtsalt tuleb, et kui ja ma tean, et hästi paljud kirjanikud ka teevad seda strateegiat, et nad kirjutavad igapäev kas või midagi, kas või kaks sõnaga, et oleks midagi, et noh, et kaks lauset ühel päeval ja võibolla teine kord tulebki seal võibolla 20 000 tähemärki. Ja ma ei tea, kuidas kellelegi, aga ilmselt selline kindlus ja järjepidevus on see, mis peab nagu kuidagi oma elusse leidma. Päevakava või nädalakava. Ja siis paned sinna lihtsalt aja ja oled... Et sa pead ise endale seatud lubadustest kinni. Aga teine sükke nipp, mida ma olen näinud, et see vastab tõele ja ma olen ise saanud pikki päid ja jalgu sellega, on ma lugesin sellest Elizabeth Gilberti raamatust, ühesõnaga see raamat, kus ta kirjeldab loomingut ja loovust ja kõike seda. Ja tema kirjutas seal, et tema näeb ideid kui haldjaid või kuidagi nagu, et kui sul tuleb inspiratsioon, et see on just kui nagu haldjas ja sa püüad ta kinni ja sa pead hakkama kohe selle ideega inspiratsiooniga tegelema, sest hiljem, kui sa ei tegele, kui sa ei vormi seda ideed välja raamatuks või mis iganes see inspiratsioon on, siis see haldes, ta ei püsi kaua, ta lõpuks, ta läheb kellegi teise juurde. Ja see ei tähenda seda, et sul ei oleks idee enam meeles. See on sul meeles, sa võid olla isegi kirja pannud selle, sul võib olla isegi ettekujutus, kuidas saaks pead välja tulema, aga selles ei ole enam seda elu. Ja ma olen kaks ideed niimoodi käest lasnud. Ja hästi huvitaval kombel, me rääksime sellest Epetroonega minu naistejuttude podcastis viimane kord, kui ta külas käis. Üks idee oli meil Epuga, mina olin ära unustanud, selle Epul oli meeles. Meil oli täiesti konkreetselt oli idee teha selline mõrvaromaan, kus siis, minu selline, mul kastid mängivad siin issand, ma ütlen, lauda selaks. Tõesõnaga mingi selline krimka, kus hakkab kuritegevused uurima endine ajakirjanik nimega Eeva ja meil oli isegi mingid plotlainid olid paigas, sujelinid olid paigas ja siis me ei jõudnud kuidagi selleni. Ja 10 aastat hiljem kirjutas täpselt sama romaani ära Katrin Bauts, isegi peategelase nimi oli täpselt sama ja mingid sujelinid olid samad ja kuigi me loomulikult tunneme Katrin, et me ei olnud, ma ei nii isegi ära unustanud, me ei olnud sellest oma ajal rääkinud, ja tõesõnaga see on minu vast, nagu ma olen näinud oma elus, kuidas see juhtub, et see haldes sul siin on ja ta ei viitsi oodata kaua, kui sa ei hakka sellega tegelema, siis ta lendab ära. Ja mul oli üks teine romaan ka, oli ka Epuga arutasime, mille ma pidin nagu Epu kirjastusele kirjutama ja ma olin juba nii, noh, ma olin täitsa, ma tundsin selle maitset, kuidagi selle, mul see esimese peatükki, kuidagi see oli kõik, noh, ma oleks võinud sinna sisse astuda, ma tundsin seda, see pidi algama hästi külmal talve öösel. Ja siis oli kuidagi ka seda tööd oli nii palju, et mõtlesin, ma võtan ikka äkki mingi puhkuse ja kirjutan selle puhkuse ajal valmis ja noh, kuidagi siis nagu lükkasin edasi
Ja nüüd mul on see nii hästi meeles kõik, mis pidi olema, aga see haldes lendas ära. Ja ma ei tea, võibolla ta tuleb kunagi mõrde tagasi, võibolla ta jõuab kellegi teise juurde. Nii et, et kui ma nagu alati ütlen kirjutajatele, et kirjutamine on oskus nagu iga teine, kui sul saab ükskord see 10 000 tundi või mis iganes sa pead panema, et oskust omandada, kui see sul täis saab, siis sul ei ole vaja inspiratsiooni oodata, sa võid igast asendist kirjutada. Ehk siis, et üks osa sellest protsessist on kindlasti see, et lihtsalt kirjuta. Kirjuta ja sa ei pea inspiratsiooni ootama, sa ei pea võtma klaasikest veini või sul ei pea hing valutama, et kirjutama tunnetest. Ei, see on mehaaniline oskus, lihtsalt tee seda. Aga kui nüüd tabab inspiratsioon, siis haara sellest, sest et see ei tule nii tihti. See on ka kindlasti nagu hästi, hästi oluline. Et kui inspiratsiooni haldjad tulevad, et siis tuleks koos nendega surfata, vaadata, kus see laine läheb. Ja sinu aloha mõttevi siis kindlasti surfata. Yeah. Minul on ikka see, et kui need haldjad tulevad, siis astu sinna külma talve õhtusse sisse. Okay. Ja keskus on ju. Just. Ja. Ja nüüd, miks ma just need teemad võib-olla ka siin välja tõin, et vaata meie podcasti pealkirja on Aarete seiklused ja sina oled nagu ühelt poolt ja teiselt poolt, sa oled avastanud neid erinevaid aarteid, näiteks siis praegu rääkides podcastist, see ongi nagu vahendamisoskus, sa teed uurimistöid ja siis sa paned sealt lood kokku, sa vahendad seda, jagad, aga esinemisoskus on seal taga, seal on nii palju erinevaid oskuseid, plus kui sa veel ise ka toimetad, on, et sul on toimetamine, redigeerimised, kõik suksed asjad sinna peale ja nüüd samaga kirjutamisega, et sul on mõte ja sa paned selle teatud vormi ja sellest tuleb uus asi või toode. Ja sa oled proovinud, sa oled näinud erinevaid keskkondasid, sul on olnud erinevaid tööandjaid. Ja nüüd, kui sa vaatad tagasi, et noh, minu see lähenemine ongi, et mis kõigis on, või ma usun, et mis kõigis on see aarete laegas, kus on siis need erinevad talendid, oskused, teadmised, sageli me üldse ei teagi, mis need on ja siis me hakkame neid avastama. Ja mõnel läheb nii hästi, et näiteks ongi, et kui vanemad juba noorena panevad tähele, et võt näed, Dagmaril on see anne või Kristalil on see anne, suuname seda näiteks. Ma mõtlen ka, et mis minust oleks saanud, kui kohe juba väiksena oleks suunatud mind näiteks ka siis kirjutama või ajakirjandust õppima ja nii edasi, et kus ma oleks täna on. Ja kui seda toetust ei ole, et, siis minu nagu lähenemine ongi see, et tegelikult vaim ikkagi lükkab meid mingi hetk selle tee peale, et sa ei saa sellest nagu ülega ümber, et kui sa oled siia sündinud, siis sinu vaim tahab otsida neid väljund kanaleid. Et noh, minu puhul näiteks ma ei teadnud, et mul on mingi anne olla veeterapeut. Ma sattusin Havaile ja sattusin ühte koolitusse, siis kus oli veeteraapia, tegin selle läbi, lahustasin nagu oma sügava veehirmu ja peale seda jõudsin Eestisse tagasi mingi naine, minu klient siis tuleb mu juurde, et kuule Kristel, sa tegid mingit veeasja, et mul on ka veehirm, et äkki saad aidata mind. Mul polnud aimu ka, millest räägib. Hakkasime lihtsalt vees mängima ja mingi hetk ma sain aru, et vau, minu sees on see anne olemas olnud, ma olengi merineitsi, et ma üks osa ongi see, et ma olen merineitsi maa peal ja ma peaks aitama siis inimestel rohkem voolata siin, mida iganes see nende jaoks tähendab. Ja kui ma selle siis noh, nagu sukeldusin, täpselt nagu see haldjas tuli, on, et see on sinu sees olev ressurss või varandus, võtsin selle kätte ja hakkasin seda lihvima. Lõpuks tuligi, kui olin Mehikos, siis panin ta täiesti oma veeteraapia moodul tekis, mis ma siis hakkasin pakkuma seal viietärni hotellides ja nii edasi. Et ma võtsin ta täiesti konkreetselt, noh, mingis mõttes ongi, et panin nagu kaante vahel on ja, ja hakkasin ja tõesti, kui ma neid veeteraapia seansse teen, et see on soojas vees ja siis ma nagu liigutan, venitan, viin inimese vee alla, vee peale ja olen hästi nagu ühenduses, et kus ta nagu on, mis tema teemad on, kuidas ma saan aidata teda. Ja nüüd, kui ta on seal 40-45 minutit olnud selles hõljuvas olemises, tal ei ole olnud siis gravitatsiooni see aeg, ta tuleb seal tagasi ja ta on nagu, oh my god, Kristel, ma mingi taevas vist käisin ära, et mis värk on. Ja kui sa oled veel keha soojas vees ka ja, no, ja kui oled veel Mehikus või Havail, kus sul on väljas ka nagu soed, see ongi, et see toimub väljas on ja no, siis mõtlen ainult teine tase. Siis kõik see sellel ajal, kui mina seda teen, muu maailm kaob ära, nii nagu sinul on kindlasti, kui sa teed podcasti, et sa oledki nii nagu selle sees. Jep. Ja nüüd mul on samamoodi, kus olis inimesed öelnud, kui vaatavad nüüd neid podcasti asju, et issand Kristal, sa oled nii omas elementis. Loomulikult õiget asja teed, siis oledki.
Ja nüüd, kui sina vaatad oma seda aarete laegast, et sa oled nii palju kordi sinna käe sisse pesnud, julgelt välja võtnud, julgelt pannud töösse ja mõnikord ei ole ka asjad toiminud, aga pole hullu, sa oled jälle edasi uurinud. Et see ongi see sinu julgus vaadata enda sisse, et vaadata, mis siin veel on. Et okei, ma tean seda Dagmarit, aga ma tean, et siin on veel varandusi. Ja mida sina nüüd ütled meie saate kuulajatele, kes siin on või vaatajatele, et kuidas julgustada inimesi enda sisse vaatama ja neid erinevaid siis talente, oskuseid, teadmisi uurida, avastada, et väga paljud inimesed jäävad ikkagi siis kas teiste projektsioonide ootuste tõttu või siis ka enda hirmu tõttu jäävad lihtsalt kinni, et ongi, võt, mul on see töö olnud ja mul maksud on makstud ja miks ma peaks siis midagi rohkem punnitama. Et mis sa ütled nendele inimestele, et kuidas on elada nii, et sa oled ühenduses oma aarete siis varalaekaga ja võtad sealt järjest ja paned neid töösse, et mis inspiratsiooni julgustus sa pakuksid inimestele? Issand, sa suutsid nii ilusasti öelda praegu, et ma tunnen ennast enda kohta nii, või enda suhtes nii hästi. Ja ma pean nõustuma, sa jumalast õigest ütlesid. Ma tahtsin siin veel, kui sa rääkisid, siis ma mõtlesin selle peale, et nüüd kui ma olen oma seda sünnikaarti uurinud, siis viimati ma lugesin just põhjasõlme kohta ja põhjasõlm näitab ära sinu saatuse. Ja loomulikult ei olnud ma üldse üllatunud, kui ma lugesin, et minu kohta näitab see, et mulle sobib väga hästi meelelahutaja või ajakirjaniku või õpetaja või mingi sõike amets. Et tõesõnaga, kui sina sõnastad seda, ma usun ka seda, et vaim, loomulikult see, mille suhtes su vaim on huvitatud, sinna sa paned ka energia, aga samas ka sünnikaart näitab seda ära. Ehk siis ma olen nagu suutnud selle kõik ka nagu astroloogiast nagu näha, et minu teekond ongi pidanud nii minema ja kus juures, kuna ma olen ju astroloogiat uurinud lapsest saadik, ma olen olnud alati üsna nagu kindel selles, et ma peangi veits veidrik olema, sest ma olen ju veevale ja et ma mõtlengi natuke suuremalt ja natukene inimkonna laiemalt silmas pidades ja võib-olla natuke tulevikus. Nii et ühest küljest on kindlasti see, et ma olen lapsest saati uskunud, et ma peangi sükku olema sellepärast, et horoskoop ütles nii. et see on kindlasti aidanud, kui ma nüüd praegu tõesti saan aru, et nii tõesti vist on olnud hästi palju. Aga kuidagi, eks ajaga on tulnud ka mingi selline paks nahk nagu peale, et isegi kui juhtuvad nagu mingid hullud asjad, kus ma valmistan pettumuse mitte ainult oma perekonnale, vaid ka tuhandetele blogilugejatele, siis lõpuks ju näed, et midagi hullu ei juhtugi. Elu läheb edasi. Et jah, sa oled seal köögipõrandal maas ja nutad ja sul on nii valus ja sul on enda pärast nii häbi ja sa saad aru, et sa pead jälle kasvama ja kurrat, miks mina pean jälle õppima ja kasvama ja arenema ja siis sa pead vabandust paluma oma tegude pärast. Ja aga lõpuks ikkagi elu läheb edasi. Ja ilmselt nagu kui sa teed piisavalt palju seda läbi, siis tekib sükka mõnevõrra sükka jultumus äkki, et ükskõik kui hullusti ma ikkagi pekki panen nüüd midagi, siis elu läheb ikkagi lõpuks edasi. Et ma olen näinud ühe lähedase pealt, kes hiljuti tegi läbi lahutust seda hirmu, mis minu jaoks oli hästi võõras või sükka nagu ma olen sest nii kaugele liikunud, oli see, et aga mida teised arvavad, kui nad nüüd teada saavad, et ma lahutan. Ma ei osanud sellel midagi öelda, sest ma ei olnud isegi selle pealegi tulnud, et keegi niimoodi võiks mõelda, aga ma sain aru, et see ongi tegelikult väga suur takistus ju inimeste jaoks. Ja kui sa oled elanud 20 aastat sükkast hästi ilusat pereelu ja kui su tööks ei ole või kui sa ei ole tuntud oma arvamuse või oma isiku paljastamisega, siis su piirid ongi hästi hinge lähedal. Nii et võib-olla lihtsalt see teadmine kuidagi nagu või uskuda, kas või pimesi sellesse, et ükskõik, mis juhtub, elu läheb ikka edasi. Asjad juhtuvad ikka nii, nagu nad peavad juhtuma. Et kuidagi nagu, ega nad siis, nagu sa ütlesid, vaim ikka leiab ju oma tee, et sa ikkagi, kui sa jõuad kokku inimestega, kellega sa pead jõudma kokku. Sa kuuled raadios täpselt seda õiget lauset või laulu, mida sa just võtsisid vastust. Või sellised
pisi asjad, nagu mul on nagu hästi suur usk universumisse ja kuidagi ükskõik, mis religioon mul siis lõpuks satub olema või, või kuidas seda või mis sõna sinna külge panna, aga mul nagu nii usun, et kõik peab juhtuma nii nagu ta juhtub. Nii et, et äkki nagu kõigepealt see usk nagu leida, et, et sa oled hoitud ükskõik, mis nagu on. Et ega me ei ole pandud ju siia niisama. Sina ju tead, et me oleme pandud siia ikkagi põhjusega. Just, ja. Ja ma usun täpselt samamoodi, et isegi kui sa astud ühe korra ämbrisse, siis vahe on just selles, et sa teadustad, et ämber oli seal ja siis sa teadustad, et aha, see oli see ämber, et sa ei astu sellesse samasse ämbrisse. Mis siis kolistad seal nii palju, kui nii ükskord seda ämbri poe avada ja siis saad aru, et ma ei taha seda ämbri poodi avada, et läheks äkki edasi. Ja võibolla ka, mis mina nagu sinu loost olen õppinud just võibolla julgustada teisega, ongi just see julgus peale hakata, julgus proovida. Ja tõesti, kui kõrvale jätta see, mida teised arvavad, mis nagu mind ka nagu ikka algusaastatel, kui ma suuremalt mingid asju tegema hakkasin või jagasin, hästi tagasi hoidis, aga siis kui ma aru sain, et see ei ole see, mille pärast mul on vaja muretseda, et mul on vaja muretseda, et kuidas ma selleks kanaliks olen või kuidas ma seda vaimu väljendan ja kui ma teen seda alati armastusest, teadlikusest ja lahkusest, siis ma ei saa sellega nagu pange astuda, et siis on lihtsalt asi selles, et see inimene, kes siis vastu võtab ise on panges ja saab üles ärkama, et come on, et võibolla just seda julgust juurde. Aga kui sõra sega see... See on suhetes ikkagi ka, noh, et minu jaoks on see kõik sõike orgaaniline oma vahel lühendatud asi, et, et ma näen hästi palju seda mingit sõiks kibestumust ja hirmu ja ma olen ise ka muidugi kõige õudsem asi maailmas on ju armastada või et lasta nagu kedagi endale hinge lähedale, sest et siis me võime ju haiget saada. aga ja ma olen nii palju näinud ka nagu seda, et kui üks suhe nagu läbi saab, et et parem ärme üldse lõpeta seda suhet, et jääme siia, mis siis, et ta on veits jõike nagu kehvapoolne, et noh, vähemalt siis ei pea jälle otsast alustama ja kuidagi nagu hästi palju on sellest kartust, et äkki ma ei saa hakkama üksi olles või siis just, et mis nüüd kõik jälle teised arvavad, kui ma olengi siin, mis iganes X vanuses ja vallaline või pole lapsi veel või mis iganes ja kuidagi nagu seda, kas seda teidile mineku, kõige lihtsam asi on ju tegelikult teidile minna, et nagu seda kardetakse, aga see on ju nii väike asi ja vaata, kui palju see muuta võib. Ja see on absoluutselt iga teise asjaga ka, see kõik algab nii väikesest sammust. Paistab, et ma jutlustan siin struktureerimisest tervet seda saadet. Just, ajaldamise juurde tagasi. Just, et tee see üks väike samm ja noh, see ei ole ka muidugi mingi jalgrata leiutamine, nii et ma ei ole kindlasti esimene ka viimane, kes seda ütleb. Ma olen lihtsalt avastanud, et see töötab. Ma ei saa midagi teha. Universumi seadused töötavad. Ja just. Ja nüüd, kui mõtleme näiteks ajas edasi, et võt ühel hetkel nüüd sina jätad oma siis maise kehastuse maha, liigud edasi, mis on see pärand või legend, mida sa sooviksid endast maha jätta? Ma olen mõelnud sellele, me kusjuures viskasime just sel nädalal ühe kolleegiga, selle sama Triiniga, kellega ma teen sõdiagis osineid, kes on olnud minu fänn hästi pikka aega, ta on lugenud mu blogi põhimõtteliselt algusaastates saadik ja siis kuidagi, noh, elu läks niimoodi, et ta tuli mõnele mingile mu naiste jutude laivile, ütles, et ma olen see suur fänn ja me vein ütles, et ta tahaks ka tegelikult ajakirjanikuna töötada ja mõne aeg hiljem ma juba leidsin talle töökoha, sest et... Ta juhtus lugema ühe napaka noore blogipäevikut ja nüüd ta teeb oma karjääri. Et ma just temaga rääksin sellest, kuna tema mind kõige paremini nagu tunneb, just nagu loomingu mõttes, et ta on jälginud nii pikki aastaid, et ilmselt peab tema selle eluloo raamatumust kirjutama, aga kõige suurem probleem on vist see, et minust on ju nüüd juba ikkagi sadu, kui mitte tuhandeid tunde materjali. See on ikka üks õudne hulk, mis ühest inimesest on maha jäänud, et aga ma ei ole niimoodi mõelnud, nagu sa küsisid, väga huvitavalt küsisid, legend, ma ei teagi, kas ma suudan sellele niimoodi praegu puusalt vastata, ma muidu olen väga osa puusalt vastamises, aga võibolla oleks... Just nagu sõike pärand just, et võt nüüd, kui sind ei ole, et mis maha jääb, et...
kui mina kõrvalt vaatan, siis mina juba näen, aga sina vasta ise ja siis ma võibolla aitan sind. Ja ma võibolla olen liiga hetkes elan, nagu see Onioni pealkiri oli, et naine kaotas järgmise hetke, sest et keskendus liialt ühes hetkes elamisele, et ma olen selle järgmise hetke juba ära kaotanud. Aga võibolla loon ma oma tütre jaoks ükkest maailma, kus ta vaatab, et on täiesti okei oma veidrate kirgede järgi nagu elu seada ja et lastakse hullata, kui sa leiad nagu oma õige kodu või ma ei teagi, kuidas seda nagu, sest ma olen siia maani nii üllatunud, et Postimees grupp, mis on Eesti kõige konservatiivsama ajalehe välja jand ja on minusuguse sükse liberastist röökiva feministi ja veel vikka ja sodiaagi huvilise ja kummitus huvilise kodu ja ma ei ole seal mitte madalal kohal, kui nüüd ikkagi aus olla. Et äkki see, et see on okei, et naised võivad ka ja nad võivad kõike, kui nad tahavad. Ma ei tea. Kättevõtmise asi. Jah, kättevõtmise asi. Just. Ja mina näen, et sinu pärand, kui ühe sinu siis fänni kuulajana on number üks asi on, mis sinu sõnu võibolla väga lihtsalt pantuna võiks olla, on just see, et ole see, kes sa oled ja ela välja või jaga seda, mis on sinu sees ja that's it. Oh, see on väga hea. Ja, nüüd kui järgmine kord küsitakse, siis ma ütlen seda. Sest ma usun, seda on nii praegu vaja, et kui ma olen ka kuulanud hästi palju erinevaid podcaste ja hästi palju uurinud, et ma olen ka selline hästi uuriv tüüp inimene, just, et siis ma olen näinud ja mis ongi minu jaoks nagu hästi eemale tõukav on, kui mingi inimene on, ma saan aru, et ta teeb seda podcastiga, ta teeb seda ego põhiselt või ta teeb seda mingi, ma ei tea, siis mingite teiste siis eesmärkide põhjal, et see ei tule nagu südamest ja see ei ole ehe ja ma lihtsalt ei saa, et kuidagi mul klikib kohe ära, ma ei saa kuulata, et ei elise nagu. Ja see ongi võibolla ka, et kui sina oma elu ja tegemistega seda ehedust ja just, et oma siis vaimu huvisid ja asju jälgid, saad inspireerida ka teised, et kui mina sinuga helisen, et sa oled juba õigel teel, jätka samas vaimus ja siis ühel päeval ongi, et saadki aru, et vau, et tõesti ma olengi istunud selle aarete laeka peal ja kõik on olemas, et ainus, mis mul oli vaja teha, oli vaja püsti tõusta, käsi sinna sisse panna. Ja vola. Ja haldes võttiski käest kinni. Ja need haldjad. Ma usun nagu sellesse hästi, et uudisimulik tuleb olla. Ja enda suhtes ka. Kindlasti ma tegutsen hästi palju ego pealt ka, et see, noh, ego on meie osa ja ta võib meid päris palju aidata ju ikkagi ka. Et ega ma muidu ei oleks ilmselt julgenud ka jalaga teine kui tust lahti lüüa, kui vaja on. Aga ma olen piisavalt uudisimulik enda suhtes ka, et see naba vaatlemine õnneks nagu tõlgendub ka kasvamiseks ja õppimiseks ja võibolla ka oma nende vigade tunnistamiseks. Et öeldakse või õigemini mingi teooria järgi on maailmas kahte tüüpi inimesi, ühed on need, kes on otsustanud, et nii see elu on, saatus on need kaardid kätte mänginud, sellised iseloomamadused mul on, nii on ja nii jääb. Ja teised on need, kes teavad, et kõik on ajutine, kõike saab muuta, kõike saab arendada ja tasub õppida elu lõpuni ja need on rohkem sellised minu tüüpi inimesed, et see on selline mõttelaad, mis minu mõelest viib edasi. Et tuleb olla uudisimulik. Maailm on nii põnev koht. Just. Kuule, aitäh sulle, armas Dagmar. Oli väga tore olla sinuga ühes ruumis ajas ja isegi kui me oleme teisel pool eri maailma osades, et luua seda ühist ruumi. Ja minu arust sina oled ikka tõesti sinu perekonna nimi on täiesti asja, et sa tõesti valgustad maailma. Ja mäletan, kui ma esimest korda su nime sisse lõin, siis oligi ingliskeeles tulid ainult lambi valgusti reklaami. Ja saksa keeles ka. Ja just, ma vaatsin, et vau, et täiesti päevakohane. Kui sellest ma kunagi isa käest küsisin, et mis siis meie perekonna nime saamise lugu on, ja siis tema ütles, et legendi kohaselt oligi niimoodi, et oli kord olnud üks kooliõpetaja ja siis kuna ta oli kooliõpetaja, siis talle pandi lamp nimeks, et kuna ta valgustas maailma. Aga noh, ma ei tea, kui palju see nagu tõele vastu.
Aga see siin tekis mingi hästi huvitav ruum. Ma olen veits isegi hüpnootilises seisundis, et see sinu salarituaal on lindistamist ja kõik see on väga lahe. Ma õppisin sinult päris palju täna. Ja aitäh sulle ja jätka valgustamise teekonda siis läbi erinevate kanalite, et maailm saab palju rikkamaks kohaks läbi sinu, aitäh, et sa oled see, kes sa oled ja julgelt ja ehedelt avaldad oma kingitusi ja jagad oma kingitusi maailmaga ja olid ka meie külaliseks, et suur kingitus ja suur aitäh sulle. Oh, aitäh! Ja traditsiooniliselt siis meie kõik imelised külalised pakuvad alati põnevad kas boonust või kingitusi ja mida Dagmar sina pakud täna? Mul on anda paar oma raamatut kirja tütrele, ehk kuidas ma emaks kasvasin ja selle käigus oma last maha ei tapnud. Ja need, ma olen kuulnud, et see on selline raamat, mida lugedes saab nii nutta kui naerda, rohkem küll naerda. Nii et see on tõsi eluline minu enda elust ja minu enda tütrest ja lahkuminekust ja postpartum depressioonist. Nii et ma arvan, et päris hea lugemine nii naistele, emadele kui ka meestele ja isadele. Nii et ma kingin need ära. Väga vahva. Ja kuidas on kõige lihtsam sinuga ühendus saada? Et loomulikult, kui su nimi sisse seada, siis tuleb kohe varrukast, aga mis on kõige lihtsam moodus? Ja ma ise ei julge ennast ammu googeldada. Kõige lihtsam Instagramis, et Instataki ja elu 24st leiab mind. Ikka vaata seal, sõbranna veebis iga teise loo all on minu nimi ja seal all on ka minu meili aadress, nii et seda ei ole raske välja mõelda. Aitäh sulle. Ja vaatajatele, kuulajatele siis väike meeldetuletus selleks, et siis toetada meie podcasti, alati kindlasti vaata, jaga, saa meie järgijaks ja kui julged jätta siis väike review ka ja alati, nagu siis saate teemaks ka täna oli, väike thumbs up või väike kommentaar, positiivne kiitus ei teeks kunagi paha. Nii et kõike head ja kuni järgmise korrani. Mahalo!